Thaina mamangai khungang amada Sangrainu kaubi laisabi masa ama lairame. Mahaksi khungang duki sidaida yumdon pok masa amada mathanta lairame. Magini haibada mama mapa masil manaw mari mata kanamta laitre. Sangrainu na pungkak saurakpa matamduda laibak thiba amana laisat amada mahaki mama mapa animag taibang pan thaduktuna nongga khirame. Asumna mahak mathanta yumdon pok masa aduda asum lairakpasina mi kanamata tinade mathanta adumak lairame. Magi haibabu sasan yen nganu yumda yokpa jiba kaya marumga matam pumnamakta loinaraga leiba masina mahakiti nungaijabine. Karigumba kandasu khuldugi manak nakpada lairiba umangduda sanglaga umangda lairiba sa ucheksingasu hek hek sanaba masinjak pijaba laklamme. Masigi matung nongma Sangrainu ayuk nganta hauraga imungi thabak amadi magi nongmagi tawgadaba thabak pumnamak loisillamlaga umangduda lairiba sa useksingdugi masinjak pijaba laklamme. Mahakna umangdugi matai oirapna purakliba sa useksingi masinjaksing hadu thabiramme aduga sa useksing aduga asum lairamme. Hariba tanja adumaktada umang manunglomdagi sa amana yamna kanna mabu kanbiyu haibagi matagum khongbagi khonjal amakhak taraklamme. Mahakna khonjal du taruba matamdadi ahanbadadi akiba phawramme. Adubu saduna leptana asum khongbaduda kari tauba yaurabano khanduna mahakna kina umangdugi manungda asum changsillaklamme. Ngaihak asum changlak matungdadi yamna sauba nongsa amakhak asauba u pambi amagi makhongda u pambi dugi asauba ura amada yasillaga lauthokpa ngamdana leiba uramme. Mahak yamna kijeramme pak hek changsinba su ngamde. Tasengna mahakti nongsa haibasi ngasina ahanba ubane. Maramaduna ngaihak leptuna kari toksige haina khanduna lei. Nongsa adusu mangonda munna yenglamme kanbiyu haibagi matagum khongbasu lepte. Mahak nongsadugi matawduda leijaba thauna pumnamak khomjinduna nongsadugi manakta tapna sangsilli aduga nongsadugi makokta tapna nanthabiramme. Adumna ngaihak tawraba matungdadi nongsadugi makhongda palliba u pambidugi maradu ningthina lauthoklamme. Nongsadu ngasai makhai uraduna yasillaga leirubadagi makhongdu aduki matik naraduna yamna kanna khonjel hongna khonglaklamme. Nongsadugi matawduda Sangrainu yamna pakhatna nongsadugi manaktagi maning khanghanhalli aduga haijaramme. Nate aingonda adumna tawbino aidi nangi nateng pangbani nangonda karisu tawjaro aibu sokhanbigano. Mahaki mataw aduda nongsadu tapna Sangrainugi manakta changsillaklamme. Sangrainu su kibana maning khajiktang halli adubu nongsaduna tapna mahaki makhutta tawbimal khangbagi mataw utpagum leklaklamme. Ngaihak adumna lairaba matungdadi mahaksu akiba khara makhaidi pharamme. Tapna nongsadugi makokta nanbiramme. Asumna mitkup kharaduda Sangrainu amadi nongsadu sakhangnaba haibadu oiki. Ngaihaki matung numitsu tapna mayum sangkhiduna numit taba haibadu osilakadaure. Nongsadu atiyada yangkhatlaga numit tasilakpaduda yamna pakhatna yamna kanna senkhi. Sangrainu kanna pakhatna senkhiba nongsadu yenglaga kari tawrobano khanduna khamlamme. Ngaikho kadaidano chatlibadubo haina hanglamme. Nongsadu hanna phawba yenglamdana umang manunglomda kanna chensinkre. Mahaksu nongsadugi matungda tanaraklamme. Nongsadubu koithi thiraklamme. Adubu phana kana tanajarabasu nongsaduna senkhibadudi aduki matik yangbana maram oiraga kadom maikaida chenkhrabagi haiba khanglamde. Sangrainu umangdugi manungda asum nongsadubu thiraga lakpana phana yamna umanggi manungda sangsilakle. Asauba u pambi kayana krik inana hauramme. Manung asum sangsilakpa matamda asauba u pambi singadugi usa singaduna sauna phanna khanjin khibana ahangba atiyagi masak maset amata phawba uba phanglamde. Maha kina asum umangdugi manungda tapna asum nongsadugi khongul liraklamme. Mahakna maikai kadomda chatkadauribano khangdabadagi kakangna duna ngaihak leplamme masindasu tapna sole.
ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ? ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯤ ꯁꯪꯒ꯭ꯔꯩꯅꯨꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯪꯒ꯭ꯔꯩꯅꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯠꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯪꯒ꯭ꯔꯩꯅꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯨꯅ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗꯒ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯉꯛꯄꯗ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯕꯨ ꯎꯃꯪ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ? ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤꯕ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛꯇꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛꯇꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛꯇꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯄꯗ ꯍꯧꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ, ꯃꯥꯅ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯐꯝꯊꯔꯛꯄꯒꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯁꯨꯔꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛꯇꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯪꯒ꯭ꯔꯩꯅꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯎꯔꯤꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯪꯂ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂ? ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯒꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕ? ꯐꯔꯦ, ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯩ ꯃꯁꯤꯇꯪꯗꯤ ꯈꯪꯗꯗꯤ ꯈꯪꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯨꯔꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯎꯃꯪꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯏꯑꯣꯟꯅꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯁꯨꯔꯨꯡꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯒꯗꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯨꯝꯂꯕ ꯐꯨꯔꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯐꯨꯔꯥꯗꯨ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯁ, ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯃꯐꯝ, ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ, ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ? ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯊꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯐꯨꯔꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯨꯔꯥꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯈꯛ ꯐꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯐꯨꯔꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯐꯖꯕꯁꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯥ ꯎꯝꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯨꯔꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯟꯖꯩ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ? ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ? ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯨꯔꯥꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯪꯒ꯭ꯔꯩꯅꯨꯗ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯪꯒ꯭ꯔꯩꯅꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯦ, ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯥꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯇꯣ ꯊꯤꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯁꯪꯒ꯭ꯔꯩꯅꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯎꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯪꯒ꯭ꯔꯩꯅꯨ ꯉꯛꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯍꯥ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜ ꯍꯥꯏꯕ? ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯋꯥꯡꯕꯨꯔꯦꯟ ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯣꯝꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯈꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ, ꯍꯥ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯁꯣꯝꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯒ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ? ꯋꯥꯡꯕꯨꯔꯦꯟ ꯁꯪꯒ꯭ꯔꯩꯅꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨꯗ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫
ꯑꯩꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯤ. ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅꯤ. ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯋꯥꯡꯕꯨꯔꯦꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯪꯒ꯭ꯔꯩꯅꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ. ꯋꯥꯡꯕꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯈꯟꯖꯕ, ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕꯇ ꯈꯟꯖꯕ ꯑꯐꯕ ꯃꯄꯤ ꯃꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯕ ꯂꯥꯏꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯋꯥꯡꯕꯨꯔꯦꯟꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯅꯣꯡꯃ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯋꯥꯡꯕꯨꯔꯦꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯀꯣꯌꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯖ ꯐꯖꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯨꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ. ꯎꯃꯪꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯩ. ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯇꯅ ꯎꯃꯪꯗꯨꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ, ꯎꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯋꯥꯡꯕꯨꯔꯦꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯝꯕꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯏꯁꯤ ꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯀꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. "ꯏꯌꯥ, ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯝꯕꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯤꯕ? ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯔꯤꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯎꯃꯪꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯣ, ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ." ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯋꯥꯡꯕꯨꯔꯦꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯌꯦꯞꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. "ꯇꯥꯎꯍꯩ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ, ꯎꯃꯪꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅꯤ. ꯅꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯎ, ꯁꯌꯦꯡ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯉꯥꯅꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ." ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯋꯥꯡꯕꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ. ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯋꯥꯡꯕꯨꯔꯦꯟ ꯇꯝꯅ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯋꯥꯡꯕꯨꯔꯦꯟꯗꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. "ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ? ꯑꯗꯨꯛ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯌꯨ, ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯜꯂꯒꯗꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨ ꯈꯥꯛꯅ ꯈꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯪꯒ꯭ꯔꯩꯅꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. "ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ. ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯟꯒꯗꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯀꯗꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅ ꯑꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯟꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ." ꯁꯪꯒ꯭ꯔꯩꯅꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ. "ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯗꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ? ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯋꯥꯡꯕꯨꯔꯦꯟꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. "ꯂꯩ. ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕꯅꯤ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯨꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯗ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯂꯩꯋꯥꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯍꯟꯗꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." "ꯑꯣ, ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯒꯦ. ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ." ꯁꯪꯒ꯭ꯔꯩꯅꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯋꯥꯡꯕꯨꯔꯦꯟꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯤꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅꯅꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. "ꯍꯣ, ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯄꯥꯝꯕꯤꯕꯒꯦ? ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ.
ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯐꯤꯁꯨ ꯐꯤꯖꯥꯝꯕ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯇꯩꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯩꯖꯩ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯦꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯕꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯪꯒ꯭ꯔꯩꯅꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯜꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯦ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨ ꯁꯪꯒ꯭ꯔꯩꯅꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯛ ꯅꯇꯧ ꯐꯅ ꯆꯪꯈꯣꯟꯅ ꯁꯨꯛꯎꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯁꯪꯒ꯭ꯔꯩꯅꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯃꯛꯁꯤꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯐꯪꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯇꯪ ꯁꯨꯖꯔꯨꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨꯕ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯀꯦ ꯑꯃꯧꯒꯤ ꯂꯩꯇꯦꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯨꯔꯁꯤꯀꯣ ꯁꯪꯒ꯭ꯔꯩꯅꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯎꯖꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯪꯒ꯭ꯔꯩꯅꯨꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯐꯤꯌꯣꯡꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃꯗ ꯁꯪꯒ꯭ꯔꯩꯅꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨꯕు ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯀꯦꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯐꯤꯌꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯁꯪꯒ꯭ꯔꯩꯅꯨꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯍꯪꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯐꯤꯌꯣꯡꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯁꯪꯒ꯭ꯔꯩꯅꯨꯕꯨ ꯀꯧꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯪꯒ꯭ꯔꯩꯅꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯀꯧꯕꯤꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯣ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯡꯄꯦꯟ ꯄꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯄꯤꯒꯦ ꯁꯪꯒ꯭ꯔꯩꯅꯨ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯇꯕꯨ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯅꯤꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯆꯝꯕ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯗꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯂꯦꯞꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯁꯤꯟꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯞꯀꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯄꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨ ꯁꯪꯒ꯭ꯔꯩꯅꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯨꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤ ꯁꯤꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯄꯪꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯄꯤꯒꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯁꯪꯒ꯭ꯔꯩꯅꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯪꯒ꯭ꯔꯩꯅꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯋꯥꯡꯕꯨꯔꯦꯟꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯐꯨꯔꯥꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯋꯥꯡꯕꯨꯔꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯪꯒ꯭ꯔꯩꯅꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯪꯒ꯭ꯔꯩꯅꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯍꯣ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯀꯧꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎ
haina laurammi. Ngaihakki matungdadi surung manungdagi hingsabadu nganglaga thorakle. Kanano aigi inakta laklibasi? Kari pami? Sangrainu yamna tapna nolukpa khunphamda khunraklammi. Aihak somgidamak karigumba pasak amakhak pujarakpani. Somna pambigadra pambiroidra haibadi khangjadre. Asumna haiduna mahakna maharani ki maphamdagi laurakpa ningthaugi phizoldu puthoraklammi hingsabaduda pirammi. Hingsabadusu Sangrainuna pirakliba phizoldu ubaduda harauna loksillammi aduga hairammi. Nupi masa masidi aina pamjaba aina matam kuinedagi ningjarakpa phizoldu-nidana. Hayu nupi masa nangi apamba ama hek aingonda hayu. Aina soidanamak pige. Aina matam kuinagi mamangdagi aigi oiba phangjarabadi khanduna pamjana khanjarakpa phizolse nangna aigi iphamda ngasidi sinare. Hayu nangi apambado karino hektamak hayu. Sangrainu tanja asitabu khaurang na ngaijarakpani. Aduk mamal yamlaba mitkup tumanghan batawdana magi nakanda lepliba Rajkumar Wangburen na onba nongsaduda yenglaga hairammi. Adom nongsa asi niksingpiribra. Hingsabadu nongsaduda ngaihak munna yengi aduga hairaklammi. Aibu niksingba thoktre. Nupi masa hayo nangi apamba nongsa asibu kari taw haibano. Sangrainu makha taraklammi. Nongma nahakna nahakki tomba thugaibaki-damak laiwa sonduna taibang miyoiba ama nongsa olankibado madugi nongsaduni. Hingsabadudi karisu khalluba tawdana noklaga khumlaklammi. Nangdi hauzik phawba nongsa olaga lairiboire. Sangrainuna makha taraklammi. Adomna thawjalbiduna mahak asibu hanagi magi migi pulsida amuk lakhanbiyu. Mabu hanagumna taibang miyoiba amuktang olanbiyo. Hingsabaduna makha taraklammi. Aidi aduk ngaihakki aigi tumba thugai haiduna ngaihakki asawbaduna thokiba thodokni. Adubu phare ai pele ngasi nangi nongsase mi olanbirage. Asumna hingsabaduna Rajkumar Wangburenda tawkiba lewadu handokpirammi amuk hanna hanagi pulsida hanjil halammi. Masigi matungda Rajkumar Wangburenna Sangrainubu magi leibakta puraga magi konungda laklammi. Angakpani nongdamba magi nongdam khol laibak tinaba haibadu oibatai. Rajkumar Wangburengi leibak adu Sangrainuna ningthaugi phizol nijarakpa Maharani-dugi leibak oiramle. Rajkumar Wangburen Maharani amadi ningthau anigi naitom pokpa masanupadu oiramle. Wafam pumnamak khamnaraba matungda ningthau amadi Maharani aninasu Sangrainubu nungsina masanupagi mamau oina loksinbirammi. Masigi matungda Rajkumar Wangburen amadi Sangrainu leibak pungjau thinduna saungna luhonglammi amasung nunga yaifana pankhirammi. Hauzik amuk taminarasi Manipuri Phungawari Pung Huranba. Hapsari bawarisi atopa channel singdasu yamna hapnakhiba warini. Tadiba singidamak khanjaraga amuk hapsabani. Thaina mamangai lamhenba katan amal lairammi. Mahak thabakti suningdana mipan tanglaga ahau-ahawbada chaninglammi. Laikai khungi misingna mama mapana thonbiba maming kauthukiduna mahakpu khadrak kamnarammi. Matanna maram oiraga khadrak nupi thiba khanglamde. Magi maong mataw asida magi mama mapa masil manaw singna mabu nungsiraktre mithanadre. Phamjada leiba yaroi haiduna mayumdagi tanthorakle. Masu nupa natra haibagi napal matek amada khadrak langphaida thorakle. Adubu mafam khudingmakta atanba migidi thabak laite chanafam khangde. Mahak masinda thabak thiri hai surugedi sukhan khankhide. Lawbukki thabak suningde sing saningde I phanbasu haite hai. Kanana mabu lemna thakpigadoribano. Ma sara hele. Saramnaraba katanna lamlong mari phangpata hauba khongnang amagi urumda phamlaga asat awoksing yenglammi. Miyoiba singsi phatte thawjal haite
mabu pijaningde haina sairamme. Hui hodongsingbudi makoina karigi mabuk thanna thanna pijaribano haiba asida mahak yamna waraurammi. Matamaduda makhutta chasu paiba pakhang ama makhong situna laklamme. Mahak lambida tubasu alnirak ahumlak sure. Pakhang du mitangbani haibasi khadrakna khangle. Mahak sakni bagi maongda satli. Mangonda kanaba yai khanduna kaurammi. Ho itaw, somda lao. Kanano aibu kauriba. Mitangbana uru leiduna mapa thiramme. Urumasida ngayhak pothakisi haiduna khadrakna kauksilli. Mitangbana maduna khadrakki manakta tapna sangsilli. Mahak awabagi swar ama hondoklaga phammi. Makhoi ani wari sanai. Aram khaurangba chaba phangdabagi matangda khara hena wakatnai tengthanai. Mitangba mabukning nungsina mamitagi mapi sintharaga nganglammi. Mit udabana maram oiraga thabak suba ngamdabadagi imungi misingna mahakpu pijaningdre tanthorakle haina tamlammi. Mingondagi niruvada phanglakpa khara saduna numit humni khanglakpani. Mitangbagi wasingdo tavada khadrak momon noklammi. Mahakpu thakpiba ngamba mi lakle khanduna harauna nungsiba wahi kaya marum haiduna mitangba nupadubu thamjillammi. Mabuk thana pijagani nungainasu lehengadoribani haina hairammi. Mitangbana yamna haraujabana khadrakki makhong kolaga kaplammi. Ngaihak leragadi atopa maikei amadagi khongtekpa nupa amasu saisu amagi matengna makhong namatangna songduna laklammi. Mahak masa yamna sokthana ui laibaktagi humang senthari khadrakna mabusu kauksillammi. Khongtekpa hek yorakpaga aram khaurangbagi wari tawrai. Masil manausingna thakpa ngamlaroi haiduna mayumdagi tanthoraklabani haina warongna tamlammi. Kapsu kaplammi. Khadrakna mabusu nungaina lehendoribani haina themlammi. Makhoi ahum mafamtu thadoktuna chatlasi haiduna hek haugalakpa mitkupta nongsuplomdagi nupa ama nak yet yengduna taha laklammi. Mahak nupa ahumduda yenglaga sangsilaklammi. Khadrakna hanglammi. O itaw, kadayda salibano? Nupaduna khummi. O saksadriye. Itaw bu karilamdagi no? Aidi ithanta lakpani. Asumna hairammi. Nupa asigi tayo na ba paukumdu tarubada khadrakna mahaksi napangbani haiba khanglammi. Mangonda kanagadaba misak amasu lakle khanduna mahak haraurammi. Khutsa ingit tawraga makhoi sel tanba satlibani haiduna mahakna napangbaduda khanghallammi. Imungi misingna haiba thabakta tayo na ba ngakta tawi haiduna mayomdagi mabu tanthokpirakle sara kayasu saba phanglaktre haina napangbana mathang tamlammi. Makhoina sel tanba satpada mabusu pubiyo haina haijarammi. Khadrakna lusingduna makhoi maridu kundu thadoktuna lakle. Mathangi numitadi napangbaga khongtekpagadu khul amagi yumthong khuding changduna bikhya niruna ba khadrakna thakre. Khongtekpana mitangbabu makhut samduna salhalli. Bikhya niruba nupa anido halakle. Makhoi chengsak amadi atay asa athak kaya marumsu puraklammi. Madu napangbana thonglammi. Makhoi mari mabuk thanna yamna hauna saba phanglammi. Khadrakti kari hairuni. Makhutta hamduna sarabani. Asumna makhoi mari khul kayadagi niduna sarakpa asida tha manga surakle. Haujikti khadrakki tat miyamna khangnarakle. Bikyari anidubu miyamna nungsinaraktre. Miyamna thina sairaga tanthokpirakle. Bikya phangaktabana makhoi mari sara henba taredo. Numidang waram yoksilakpa matamdadi saramnaraba nupa maridu khunyaigi uyok umang amada phamlagawa khanarammi. Khadrakna hai. Itaw ngaya. Aikhoi asa athak lairuna ba aikhoigi khutta sel laitre. Sara sum helaga laiba tare. Numit kaya nidi sadana khangba ngamni. Aikhoi siba tare. Aikhoi yamna thuna sel khara phangnana ba hotlarasi. Mayamna hanglammi. Adudi itaw. Aikhoi kari thabak suraga sel tansige. Khadrakna khummi. Thabak sungsu sudana phangba yaba upai thigadabani. Adudi karino? Huran batai. Ahingi matamda satkadabani.
Adubu kari potno huran gadawri dubo. Aduga kanadagi huran gadawri ba? Pung tingbagi imungda pung mayam ama thamliye. Madu huralaga yontoklaga khwadakta sel mayam ama phangdawri bani. Maduna seng sakwalaga sadrabadi aikhoi siba tare. Asumna makhoi mayam du pung huran bagi thabak tu yanaduna lakle. Pung tingbagi thongal yoksilakle amambadu da makhoi ngai hak leptuna wa tanarame. Khadakna pautak pira e. Itawsa pung mayam dugi marakta tingba loiraba pung khara yarumgani. Tapna tapna yairaga yengadabani. Bhup bhup hairabadi tingba loidibani. Mado yonba sitloi. Ten ten din din haina makhol thokpasingdo tingba loirabani. Madu khanduna puthorakadabani. Pungdu amamamtang thangdoraklaga sumangda tapna yairaga yengadabani. Phare haujikti itaw mitangba nangna huraluba tare. Kadaidagi wano da itaw? Aidi imungi sangpamdo karamna thidawribano. Mapuna talaklo karamna siyani. Ay phakrabadi mayam supunna awafamda taminagadawribani. Ay saloida. Khadakna amok khongtekpada hairami. Aduti itaw nang oine satlo. Khongtekpana khummi. Itaw madu aingonda haibigano. Ay pung puraga siyanba ngamdabana mapuna talakpa matamda irai laina phakini. Aina satpada karisu kanaroi. Masidagidi khadakna amuk hairami. Nakhoi sidi pangkreda ko. Phare aduti itaw napangba nangna huraluba tare. Napangba na khummi. Itaw kanaroida. Aina afaba pung karamna khaluni. Khadakna makha tarakhi. Phare aduti nakhoi ahum puna heksatlo. Afaba pung ahum phasana khalaga purakadabani. Ay lamlong mari phangwasida ngairamge. Masidagi nupa ahumdu huran basanglakle. Napangba na khongtekpaki makhut paiduna mang thangi. Mitangba na khongtekpaki phiji paiduna illi. Makhoi ahum pung tingbagi manggol kakatuna lona lairami. Napangba na thongdu namlaga yengbadadi yamna setna loli haibasi khangle. Imungda karamna sangsige wakhal khanaba haurakki. Imungi mi soidanamag mapan thorakhigani madu ngairsi haiduna yanarami. Yamna kuina phoksu sangi marumda makhoi ngairaga lei. Mi ama mapan thorakpagi thong hangbagi makhol taba matamda khongtekpana napangbada satkinaba khanghallammi. Napangbana yamna thuna amamba phamelomdagi imunglomda sangsilaklammi. Maha kangkhada lotuna laikre. Mapan thongluba yumbu aduna thong lonsinkre. Napangbana ngaihak lairagadi thonggi paurondu tapna hangduklammi. Mahak pung ama sumangda thangdoraklammi. Madu khongtekpana maru manaw animakta tapna yairaga yenglammi. Makhol sumde bup bup lawi tingba loidiba pungni. Atopa ama silaknaba napangbadu thajinkre. Khudakta ama puthorakle. Handakna madu mitangbana yairaga yengi. Ten ten laure makhon sumle. Tingba loiraba pungni. Napangbana pung ama lawba imungda amuk sanglammi. Mahak kachindagi ama khalaga puthorakle. Mitangbana yaiduna yengi. Bup bup laure madu kanadi haiduna silunabagidamag mabu thajilammi. Napangba sauninglakle. Handakti mahak pung ani puraga thorakle. Amana mangakta yalaga puthoraklammi. Madu mahakna mapalda hek puthorakpagadi makhol sumbra yenglammi. Atopa amaduna khongtekpana yengi. Napangbagi pungkhol kankhalakki. Tang tang ten ten din ten tang. Raga ama lakpadagi makhoi ahum kanna kanna din ten tang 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 thinba hauraklammi. Laikai gi misingna khanakhi. Makhoi gi sebok singsi thawai yamna yaukreda. Ahing nongyasidabu pung orairine. Matamasida yumbu pungtingbadu lisei paiduna thorakle. Mahak pung thilibasingdu huranbani haina khankhidre. Mahakpu usitaduna laknaribani haina khalammi. Lona laklaga makhoi ahummaki yanglenda liseina santharammi. Makhoi ahumdu pung hundoklamlaga maikei salai khangda amambaduda chenakre. Adubu yumbunadi tandi tanarakhidre. Napangbadudi santhi komda tasille. Aduga khongtekpaduna songtharaga lotkiba mafamduna lukha kom oiramle. Mitangbadi amang sangda puthabadagi makhong animag satkatpa ngamdana phana kuina leirammi. Asomdana makhoi ahumdu khadrak na ngairammi.
ngayhak leragadi makhoi ahumdu halaklammi loire namthibana sor honba phawba ngamnadre khudakta turel tamna chatuna makhoi ahumbu matam sangna irujahanki madu phawbada makhoi gi manamdudi koklamde masidagidi kulakpagi ingkholgi irakta thadokuna thamba iroi huralunabagi damak makhoibu thajilammi sorot haiba khonjel ama takiba mapa adomda makhoi ahumdu siaw haiduna irakta tapna amambaduda changsillammi kak laungna makhoi ahumgi khuraida akanba saifuna yairakki iroi masi phai haiduna chaina khangduna songduna senthoknaraklammi khadrak mawongdu yenglammi iroi oiramlaroi khankhibadu sumlamle thang paiba nupa ama thorakpa urammi khadakna hangi nangbu kanano iroi huran banatra nakhoisu iroi huran balakpani haibase ai khangi nupa aduna khummi mahasoi ai khoi haiduk nadobana phai nupa aduna makhoi ahomgi khuraida thangtekna tharakibani khangba taragasu sauruba yadre makhoi marup sanare khadrak ningba kaire mahakna wakhal tawrammi makhoi ahumdu mangonda amuk hanna kanararoi khalammi ahoina dum mangonda potlom oiragani haina kiraklammi makhoi ahumbu fattaba thabak tawba maralaiba mi tahalaga minai oina yonthuklage haina khalammi maramaduna hairammi itaw khoi law wafam ama khanasi hojik aikhoi chak lamba koknanaba upai ama yengsi ahum makna hangi itaw karamna no aikhoi awangbo uthakta sagai tongbi sanasi uda yalaga khubak khunagadabani sak lamba koknanaba masidagi hena phaba upai ama laitabani sumdobani itaw aikhoi mayamsi usada yalaga ya haidana hek laurukpaga aikhoi chap manhana khubak khugadabani masidagi khadakna tung thanglaga khwaidagi mangda mitangba leiraga makhoi mari mathang achauba sorofon pambi amada kakhatlammi masa yamna longba mapa ama yorokpagadi makhoi setna painaduna yanarammi makhoi phana yamna wangna kakhatnakhrabani khadakna hanglammi itawsa nakhoi setna yalabra adudi sanaba haunaba thorang torasi ai laroklage ko adudagi ho ya haiduna ahumlak khubak khurammi bup launa amunba hoi kenbagum maraibak thiraba ahumdu sapu kanna leimaida yesilaga wanthakre usada setna pairaga yaliba khadakti usik marum thirakpa lijau amana sikpadagi mahaksu kanna amuktang laromlaga leimaida sapu kanna yesinkre madudagi di mahak adumak sire nong ngalakpa matamda nupa ahumdu gyan khara taraklabasu makhoi lengba ngamdre chaina khangbada warammi ayukta ingkhol mapu lakle asiba nupa amagi manakta nupa ahumna oiramliba matawtuda mahak yamna ngaklammi makhoi ahumgi waridagi mahaki ingkhol manungda makhoi si sijenabagi damak hotnarambani haina mahakna khalammi nupa adu yamna saurammi madugi sumathakta mahaksi yamna minungsi khangdaba mi amani mahakna makhoibu minai oinhanaba mayumda puraklammi haujik minai ahumgi wabagi pandom lomme chak sakhom ahumdagi hena khak pijaramde makhoi matam supada kaptuna talenki masigi matung nongmati yumpusing adu ayuk nganta chak saraga lonaba khulamada kumhai yengba satnabagi damak thorang tawrammi yumpusingna hainaribadu mitangbana tarammi mamana masanupi lechabiduda chakhomgi sagaida nung tengkotu thangatlammu morok metpa khara yauribadu horen numidang sarasi haina hairammi aduga minai ahumtuda cheksinna yumngak senanaba hairamlaga makhoi chatkhre khongtekpaga napangbagadi pothaba phanglagani khanduna mangolda phamlammi mitangbadi imungdagi mapalda khak thoklakhide mahakna sagaidagi karigumba pot ama lambadu khongtekpana mapaldagi urammi khongtekpana songduna imungda chansilakpa matamdadi napangbadu inaraklammi mitangbana yamna wana thijaraga lauthajarakpa nung tengkotu khongtekpana munba hauraklammi napangbasu makhoi anidagi munanaba kanna singpa haurakhi makhoi ahumdu leijabi pangal phudoktuna kanna munai aina hana phangjabani potu aina phangpham thoi haiduna yamna kanna lauraga saubana mai hauraba mitangbana
khangsing singba kandadi nupa anidu khut nanthokkhre mahakna nung tengkot aduna haigatana napangbagi subada thomdatlammi nabana ungkhraba napangbagi ipun phulamba manadu hotrong hokhre taibangi khonjel pumnamak tare mahak chaina khangbada ururu ungle mitangbagi khutagi tengkot tap laktuna khongtekpagi khuda sapu kanna yashillame angang oiringai matamda tusinkhibadagi khuda soktuna konsin khraba makhongdu tingthorakhre laimaida phajana leppangamle adubu chaina khangbada ingaw ngawna mahakna nung tengkotu tap laktuna mitangbagi mamaida thomnaba langlakhi tengkotu mayai sapsana ani thokkhre pokpadagi mamit animak mathak makha phajilaba unsadu tengkot ke thoraba masilna sangna yatkhai khre angakpani ayo ima haina laukhibada nupadu mamit animak launa pangthokpa ngamle mahak haujik sangsar pumnamak ure makhoi ahumgi khanghodana oirakliba phibam asida amana amada yengnaraga konaraga kaplamme morok metpa marik amata paktraba laimaida tariba tengkot maset ani duda makhoina yenglammi isorna makhoigi awabasi kokpinabagidamak tharakhrabani haina khanaramme numidang wairam yumbusing hansit masigi matung numidang wairam gi matamda yumbusing halakle minai ahumgi awonba matau ubaduda makhoi pumnamak ngaknakhi mathangi numit nongalagadi yumbuna makhoi ahumbu minai kokpikhi masigi matung dagidi ning tamlaba miyoi oina mayom mayomda adumak hanakhre